Jest to też taki temat, w którym możemy osiągnąć czas dużych zmian w naszym życiu. Et donc c'est un thème où nous pouvons avoir le temps de grands changements dans notre vie. Więc temat buduj na Bożym fundamencie. Donc le thème bâti sur la fondation de Dieu. Jaką budowlę budujesz? Et quelle construction tu bâtis. Tutaj chciałbym się posłużyć wersetami z listu, drugiego listu do Tymoteusza. Donc ici, je voudrais citer les versets de deuxième lettre à Timothée, Drugi rozdział, 19 werset. 2:19. Wszakże fundament Boży stoi niewzruszony, a ma tę pieczęć na sobie. Zna Pan tych, którzy są Jego i niech odstąpi od nieprawości każdy, kto wzywa imienia Pańskiego. Cependant, les solides fondations posées par Dieu subsistent porteuses de cette inscription. Les seigneurs connaissent ce qui lui appartiennent, et tout homme qui prononce le nom des seigneurs qui se détourne du mal. Paweł, pisząc te wersety do Tymoteusza, Donc Paul, en écrivant ces versets à Timothée, chce go pocieszyć i utwierdzić w prawdzie. il veut le rassurer et fortifier dans la vérité. Wskazuje on tu na niewzruszony fundament Et donc, Boży, il montre ici la fondation inébranlable de Dieu. to co u ludzi jest chwiejne i zmienne, u Boga jest nieporuszone jak skała. Ce qui est instable et changeant chez les gens, chez le Dieu, est inébranlable comme un rocher. Sięgnę jeszcze też Jezus w Ewangelii Mateusza Et donc Jésus, dans l'évangile de Matthieu, powiedział do swoich uczniów il a dit à ses apôtres, w 7 rozdziale chapitre 7, od 24 wersetu: à partir du verset 24, Każdy więc, kto słucha tych słów moich i wykonuje je, będzie przyrównany do męża mądrego, który zbudował dom swój na opoce. I spadł deszcz ulewny, i wezbrały rzeki, i powiał wiatr, i uderzył na ów dom, ale on nie runął, gdyż był zbudowany na opoce. A każdy, kto słucha tych słów moich, lecz nie wykonuje ich, przyrównany będzie do męża głupiego, który zbudował swój dom na piasku. I spadł ulewny deszcz, i wezbrały rzeki, i powiał wiatr, i uderzył nań ów dom, i runął, a upadek jego był wielki. c'est pourquoi toute personne qui entend ces paroles que j'ai dit et les met en pratique, je le comparerai à un homme prudent qui a construit sa maison sur le rocher. La pluie est tombée, les torrents sont venus, le vent a soufflé et se sont déchaînés contre cette maison. Elle ne s'est pas écroulée parce qu'elle était fondée sur le rocher. Mais toute personne qui entend ces paroles que j'ai dit et ne les met pas en pratique, là ressemblera à un fou qui a construit sa maison sur le sable. La pluie est tombée, les torrents sont venus, le vent a soufflé et se sont abattus sur cette maison. Elle s'est écroulée et sa ruine a été grande. Pan Jezus, kiedy przemawiał, mówił, że pełni wolę Ojca, Boga. Seigneur Jésus, quand il parlait, il disait qu'il accomplit la volonté du Père. Pan Jezus jest też Słowem Bożym Seigneur Jésus est la parole. i niejednokrotnie przytacza Słowo Boże w swoich wypowiedziach. Et plusieurs fois, il cite la parole de Dieu dans ce qu'il dit. Dowiadujemy się z wypowiedzi Jezusa Nous apprenons de ce que Jésus disait tego, że żeby postawić solidną budowlę, que pour pouvoir construire une construction solide, potrzebujemy fundamentu, nous avons besoin de la fondation który jest stały i nienaruszalny. qui est stable et qui est inébranlable. Teraz spojrzymy właśnie też fundament. Et donc nous allons regarder la fondation. Dolna część budowli C'est une partie inférieure d'une construction lub innej konstrukcji ou une autre construction osadzonej w ziemi qui est encastrée dans le sol, oraz coś, co daje czemuś początek mais aussi quelque chose qui donne le début à quelque chose. lub jest podstawą istnienia trwania czegoś. Ou aussi est la base ou la durée de quelque chose. Musi być to bardzo coś solidnego, Ça doit être quelque chose de très solide aby budowla nie runęła. pour que la construction ne s'effondre pas. Tak jak mówił Jezus, nieważne czy przyjdą burze, czy wiatry, czy cokolwiek w naszym życiu będzie się działo, Comme le dit Jésus, peu importe s'il y a des torrents ou des vents qui viendront dans notre vie,
Tam Jezus akurat mówił o tym domu zbudowanym. Ici, Jésus parlait de la maison qui a été bâtie. On się nie rozwali, jeżeli będziemy mieli ten solidny fundament. La maison n'est pas tombée si nous avons la fondation solide. I biblijnymi synonimami fundamentu Et les synonymes bibliques de la fondation, są słowa c'est le parole, skała i opoka. la roche ou le rocher. I tam właśnie jak Jezus mówił w tej przypowieści, to tam była skała. Et donc, quand Jésus a parlé dans cette parabole, il y avait le rocher. I w Biblii jeszcze też występuje także określenie kamień węgielny. Et dans la Bible, on peut aussi trouver les termes la pierre angulaire. I ten kamień węgielny pierwotnie miał znaczenie konstrukcyjne, stanowił podporę. Et donc, la pierre angulaire, à l'origine, avait une signification structurelle. C'était un soutien. Tak w dawnych czasach, kiedy właśnie w Starym Testamencie czytamy o kamieniu węgielnym, to właśnie to oznaczał ten kamień węgielny, który tworzył podporę pod jakąś budowlę. Donc, dans les temps passés, quand on lit dans l'Ancien Testament, la pierre angulaire, c'était la base d'une construction. I w Ewangelii Mateusza, Et dans l'évangile de Matthieu, w 21 rozdziale, chapitre 21, od 42 à partir wersetu, du verset 42, rzecze im Jezus: czy nie czytaliście nigdy w pismach? Kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się kamieniem węgielnym. Pan to sprawił i to jest cudowne w oczach naszych. Jésus leur dit, n'avez-vous jamais lu dans les Écritures, la pierre qu'ont rejetée ceux qui construisaient est devenue la pierre angulaire. C'est l'œuvre des Seigneurs et c'est un prodige à nos yeux. I jeszcze w Izajasza 28 rozdział od 16. Et nous allons lire aussi dans Isaïe 28:16. Dlatego tak mówi Wszechmocny Pan. Oto ja kładę na Syjonie kamień węgielny, mocno ugruntowany, kosztowny. Kto wierzy, ten się nie zachwieje. Voici ce que dit le Seigneur l'Éternel. Je mets dans Sion en guise de fondation une pierre choisie, angulaire, précieuse, solidement posée. Celui qui s'appuie sur elle sera en sécurité. Ten kosztowny, wypróbowany, ten węgiel, ten kamień węgielny, ten kosztowny właśnie kamień to Jezus Chrystus. Cette pierre précieuse, c'est Jésus-Christ. Wiemy, że Jezus Chrystus, kiedy przyszedł tutaj na ziemię, Nous savons quand Jésus-Christ est venu sur la terre, kiedy głosił o to, aby ludzie się nawrócili, quand il prêchait pour que les gens puissent se repentir, aby czynili dobrze, pour qu'ils fassent du bien, został odrzucony il a été rejeté przez ludzi, którzy byli faryzeuszami, którzy znali prawo. Został on odrzucony. par les pharisiens et par les gens qui connaissaient la loi, il a été rejeté. Przecież Bóg go posłał Même si c'est Dieu qui l'a envoyé z dobrą nowiną, avec la bonne nouvelle, aby każdy mógł być zbawiony. pour que chacun puisse être sauvé. Jednak niektórzy go odrzucili. Mais il y en a certains qui l'ont rejeté. I wszystko zostało zbudowane, to co jest cenne, wytrzymałe i ugruntowane właśnie na Panu Jezusie Chrystusie. Tout ce qui est précieux a été bâti sur la personne de Jésus-Christ, Na kamieniu węgielnym. sur cette pierre angulaire. I tutaj chciałbym przytoczyć właśnie wersety z listu do Kolosan. Et ici, Pierwszy je voudrais rozdział, aussi lire les versets de la lettre de Colossiens, chapitre 1, od 15 do 24. du 15 au 24. A słowo te mówi tak. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodny wszelkiego stworzenia, ponieważ w nim zostało stworzone wszystko, co jest na niebie i na ziemi, rzeczy widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy panowania, czy nadziemskie, władze, czy zwierzchności. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On też jest przed wszystkimi rzeczami i wszystko na Nim jest ugruntowane. On też jest głową ciała Kościoła. On jest początkiem pierworodny z umarłych, aby we wszystkim był pierwszy, ponieważ upodobał sobie Bóg, żeby w Nim zamieszkała cała pełna boskości i żeby przez Niego wszystko, co jest na ziemi i na niebie,
pojednało się z Nim dzięki przywróceniu pokoju przez krew krzyża Jego i was, którzy niegdyś byliście Mu obcymi i wrogo usposobionymi. A uczynki wasze złe były, teraz pojednał w Jego ziemskim ciele przez śmierć, aby was stawił przed obliczem swoim jako świętych i niepokalanych i nienagannych, jeśli tylko wytrwacie w wierze, ugruntowani i stali i nie zachwiejecie się w nadziei opartej na Ewangelii, którą usłyszeliście, która jest zwiastowana wszelkiemu stworzeniu pod niebem, a którą ja, Paweł, zostałem sługą. Le Fils est l'image du Dieu invisible, le premier-né de toute la création. En effet, c'est en lui que tout a été créé dans le ciel et sur la terre. Le visible et l'invisible, trône, souveraineté, domination, autorité. Tout a été créé par lui et pour lui. Il existe avant toute chose, et tout subsiste en lui. Il est la tête du corps qu'est l'Église, et il est le commencement, le premier-né d'entre les morts, afin d'être en tout le premier. En effet, Dieu a voulu que toute sa plénitude habite en lui. Il a voulu par Christ tout réconcilier avec lui-même, aussi bien ce qui est sur la terre que ce qui est dans le ciel, en faisant la paix à travers lui par son sang versé sur la croix. Et vous qui étiez autrefois étrangers et ennemis de Dieu par vos pensées et par vos œuvres mauvaises, il vous a maintenant réconciliés par la mort de son Fils dans son cœur de chair pour vous faire paraître devant lui saint, sans défaut et sans reproche. Mais il faut que vous restiez fondés et inébranlables dans la foi, sans vous détourner de l'espérance de l'évangile que vous avez entendu, qui a été proclamé à toute créature, sur le ciel, et dont moi, Paul, je suis devenu le serviteur. Także widzimy, że Jezus tym jest stałym fundamentem i nic nie może go zastąpić. Donc, comme nous voyons, c'est Jésus qui est cette fondation et personne ne peut le remplacer. W Nim i przez Niego i dla Niego wszystko zostało stworzone C'est en lui, pour lui et par lui que tout a été i créé. na Nim ugruntowane. Et sur lui, tout a été basé. Jak również widzimy w tym wspaniałym dziele Bożym, Nous voyons aussi dans cette œuvre magnifique de Dieu którego dokonał Jezus na Golgocie, que Jésus a accompli sur Golgotha, całą Bożą łaskę la pleine grâce de Dieu dla wszystkich ludzi. pour tous les gens. Bóg nie ma względu na osobę, Dieu ne regarde pas, ne fait pas de favoritisme, ale w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi mais dans chaque nation, il choisit les gens qui ont la crainte de lui i postępuje sprawiedliwie. et qui agit dans la justice. I to jest werset z Dziejów Apostolskich, Et 10 c'est un rozdziału. verset qui se trouve dans les Actes, To są- chapitre 10, Dwa wersety, 34 i 35. To versets właśnie. 34 et 35. I tutaj list do Efezjan jeszcze chciałbym przeczytać. Je voudrais encore lire dans Éphésiens, Drugi rozdział od 1 do 10 wersetu. chapitre 2, 1 à 10. I wy umarliście przed upadki i grzechy wasze, w których niegdyś chodziliście według modły tego świata, naśladując władcę, który rządzi w powietrzu. Ducha, który teraz działa w synach opornych. Wśród nich i my wszyscy żyliśmy niegdyś w pożądliwościach ciała naszego, ulegając woli ciała i zmysłów. I byliśmy z natury dziećmi gniewu, jak i inni, ale Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie, dla wielkiej miłości swojej, którą nas umiłował i nas, którzy umarliśmy przed upadki, ożywił wraz z Chrystusem. Łaską zbawieni jesteście i wraz z Nim wzbudził i wraz z Nim posadził w okręgach niebieskich w Chrystusie Jezusie, aby okazać w przyszłych wiekach nadzwyczajne bogactwo łaski, swojej dobroci wobec nas w Chrystusie Jezusie, ale bowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę. I to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Jego bowiem dziełem jesteśmy, stworzeni w Chrystusie Jezusie, do dobrych uczynków, do których przeznaczył nas Bóg, abyśmy w nich chodzili. Quant à vous, vous étiez morts à cause des fautes et de vos péchés,
que vous avez pratiquées autrefois conformément à la façon de vivre de ce monde, conformément au prince de la puissance de l'air, de l'esprit qui est actuellement à l'œuvre parmi les hommes rebelles. Nous tous aussi, nous étions de leur nombre. Notre conduite était dictée par les désirs de notre nature propre, puisque nous accomplissions les volontés de la nature humaine et de nos pensées, et nous étions par notre condition même destinés à la colère, tout comme les autres. Mais Dieu est riche en compassion à cause du grand amour dont il nous a aimés. Nous qui étions morts en raison de nos fautes, il nous a rendus à la vie avec Jésus-Christ. C'est par grâce que vous êtes sauvés. Il nous a ressuscités et fait asseoir avec lui dans le lieu céleste en Jésus-Christ. Il a fait cela afin de montrer dans le temps à venir l'infinie richesse de la grâce par la bonté qu'il a manifestée envers nous en Jésus-Christ. En effet, c'est par grâce que vous êtes sauvés, pas par le moyen de foi. Cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Ce n'est pas par les œuvres afin que personne ne puisse se vanter. En réalité, c'est lui qui nous a fait. Nous avons été créés en Jésus-Christ pour des œuvres bonnes que Dieu a préparées d'avance afin que nous le pratiquions. Tak więc kiedyś chodziłem w upadkach, w grzechu. Dans le passé, je marchais dans le péché. Byłem martwy. J'étais mort. Tak naprawdę byłem żywy, ale byłem martwy. En réalité, j'étais vivant, mais j'étais mort. Ale Bóg mnie ożywił Mais Dieu m'a ressuscité wraz z Chrystusem. avec Jésus-Christ. Tak jak czytamy, łaską zbawieni jesteśmy. Comme nous lisons, c'est par la grâce que vous êtes sauvés. Kiedy poznałem, że Bóg jest żywym Bogiem, Quand je reconnus que Dieu est un Dieu vivant, nie było to ze mnie, było na pewno to z Boga. ça venait pas de moi, c'était de Dieu. Bóg dotknął mnie swoim dotykiem Dieu m'a touché avec sa main i okazał, że jestem martwym człowiekiem, et il m'a montré que j'étais mort. gdzieś zagubionym w ciemności. Un homme perdu quelque part dans le Pokazał ténèbre. mi, że mam rodzinę, mam dziecko Il m'a montré que j'ai une famille, que j'ai un enfant. i w tej tak trudnej sytuacji wtedy zajaśniał mi Chrystus. Et dans cette situation difficile, à ce moment-là, Jésus a brillé dans ma vie. Wtedy ja jako ten upadły człowiek zawołałem do Boga. Autant que cet homme qui est tombé, j'ai appelé Dieu I prosiłem Go, żeby mnie wyrwał z tego, et je lui ai demandé de m'arracher de cela, żeby mnie uwolnił z tego, co mnie trzyma. pour qu'il puisse me libérer de ce qui me retient. Bo zobaczyłem to własnymi oczami, że jestem nie w tym miejscu, co potrzeba. Donc je l'ai vu avec mes propres yeux que j'étais pas au bon endroit. Że dzisiaj jestem zdrowym człowiekiem, ogólnie rzecz biorąc zdrowym jako na ciele, co nie? Bo byłem też związany wieloma rzeczami, ale jako zdrowy, że mogę chodzić, mam ręce, mogę pracować. J'ai vu qu'aujourd'hui je suis un homme sain en point de vue la chair, parce que j'avais aussi d'autres choses qui me liaient, mais aujourd'hui je suis sain, je peux travailler. I będąc na tym miejscu związany, Et en étant à cet endroit, en étant lié, wtedy właśnie mój umysł się obudził i zobaczył, że gdzie ja jestem, przecież co ja tu robię. mon esprit s'est réveillé et je me suis dit, mais où je suis, qu'est-ce que je fais? I zawołałem do Boga. Et j'ai appelé Dieu. Choć tak naprawdę nie wiedziałem, czy podołam temu, bo wiele razy przyrzekałem mojej żonie, że czegoś nie zrobię, a robiłem to dalej, nie? Bo byłem związany. Sans savoir en vérité si je vais arriver ou pas, car plusieurs fois j'avais promis à ma femme que je ne ferais plus quelque chose, mais je continue à le faire. Ale dałem ten krok wiary, Mais j'ai fait un pas de foi, choć nie byłem jeszcze nawrócony, même si je n'étais pas encore converti ani ochrzczony, et baptisé. ale po wielu latach właśnie swoich prób takich z samego właśnie, że muszę to zrobić, że Bóg mi na pewno pomoże. Mais après plusieurs années d'essai, quand je me disais que je dois le faire, que Dieu va m'aider, Przyszła zmiana właśnie do mojego życia i mogłem normalnie prowadzić życie le changement est venu dans ma vie et je commençais à faire une vraie vie dans la famille. Obiecałem coś Bogu i dotrzymywałem tych obietnic. J'ai promis quelque chose à Dieu et j'ai tenu à mes promesses.
Też dziękuję mojej żonie, bo moja żona była w tym ze mną razem i też poszła za tym, że jeśli ja nie używałem alkoholu, to moja żona stwierdziła, że też nie będzie używać go i poszła za tym po prostu. Je Wsparła mnie. remercie mon épouse aussi car elle m'a aidé quand j'avais dit que je ne vais plus boire de l'alcool. Elle a suivi et elle a arrêté de boire aussi. Bo wiem, że to jest dobre, że po prostu jeżeli jesteśmy sami tylko z tym problemem, to jest ciężej nam, jeżeli ktoś drugi stwarza znaczy robi to samo, co my kiedyś, co nie, na przykład. Jeżeli ktoś, dam przykład na przykład, co nie? Elle m'a encouragée et donc je sais que si on est seul et il n'y a personne qui nous aide et s'il y a quelqu'un à côté qui nous aide, je vais vous donner un exemple. Jeśli na przykład bym palił papierosy, Si par exemple je fume des cigarettes no i czy coś innego robił, ou je fais autre chose, i ktoś jest razem ze mną w tym, też pali. et il y a quelqu'un à Albo côté robi de coś moi innego. et, qui fume aussi ou To- qui fait autre To chose, tylko taki przykład. c'est Tutaj un jest. exemple. Hein. No i ja rzucam, ale ta druga osoba nie wspiera mnie i ona tego nie robi, co nie, bo ona chce dalej to samo robić. Donc moi j'arrête de fumer, mais la personne à côté ne le fait pas parce qu'elle veut continuer. I jest to takie też zagrożenie z jednej strony, nie? Donc c'est un danger aussi d'un côté. Może to kusić też i pociągać do tego, abym ja jako ten, który tego nie robię, zrobił to, co nie, bo Ça peut faire naître le désir pour moi, puisque j'ai arrêté, mais je pourrais peut-être recommencer. choć niekoniecznie, ale pomaga to, jeżeli ktoś tego nie robi, jeżeli ja tego nie robię. Pas forcément, mais ça aide si la personne à côté ne le fait pas non plus. I tak wiele lat trwałem właśnie w tym wszystkim, Et donc plusieurs années, je durais dans cela, aż w końcu, jusque kiedy moja żona się nawracała wcześniej niż ja, quand ma femme elle s'est convertie. ja też się nawróciłem, słyszałem właśnie, jak głosił, pastorzy głosili, jeździłem na kazania do Rod-Changenès, czy tam potem tutaj do polskiego kościoła. Et donc moi aussi, je me suis convertie, j'écoutais des prédications, j'allais à l'église Rod-Changenès ou même ici. I uwierzyłem w te dzieło Golgoty. Et donc j'ai cru en l'œuvre de Golgotha, I przez to, że jesteśmy zbawieni z łaski. que nous sommes sauvés par la grâce. I ten fundament Jezusa Chrystusa właśnie został założony we mnie. Et donc cette fondation de Jésus-Christ a été établie en moi. I zacząłem budować właśnie na tym Bożym fundamencie, Et donc je commençais à bâtir sur la fondation de Dieu. którym jest Jezus. Et que c'est Jésus-Christ la fondation. I teraz chciałbym, żebyśmy przeszli do pierwszego listu do Koryntian, Et donc je voudrais qu'on passe maintenant aux premières lettres aux Corinthiens, 3 rozdział, 10 werset, od Chapitre 10 wersetu. à partir du verset 10. I tutaj też Paweł pisze o tym fundamencie. Ici, Paul écrit aussi de la fondation. Według łaski Bożej, która mi jest dana, jako mądry budowniczy założyłem fundament, a inny na nim buduje. Każdy zaś niechaj baczy, jak na nim buduje. Albowiem fundamentu innego nikt nie może założyć, oprócz tego, który jest założony, a którym jest Jezus Chrystus. A czy ktoś na tym fundamencie wznosi budowlę ze złota, srebra, drogich kamieni, z drzewa, siana, słomy, to wyjdzie na jaw w jego dziele. Dzień sądny bowiem to pokaże, gdyż w ogniu się objawi. A jakie jest dzieło każdego, wypróbuje ogień. Jeśli czyjeś dzieło zbudowane na tym fundamencie się ostoi, ten zapłatę odbierze. Jeśli czyjeś dzieło spłonie, ten szkodę poniesie, lecz on sam zbawiony będzie, tak jednak jak przez ogień. Czy nie wiecie, że świątynią Bożą jesteście i że Duch Boży mieszka w was? Jeśli ktoś zniszczy świątynię Bożą, tego zniszczy Bóg, ale bowiem świątynia Boża jest święta, a wy nią jesteście. Niechaj nikt samego siebie nie oszukuje. Jeśli komuś z was się wydaje, że jest na tym świecie mądry, niechaj się stanie głupim, aby się stać mądrym. Albowiem mądrość tego świata jest u Boga głupstwem. Napisano bowiem, On chwyta mądrych w ich własnej chytrości. I znowu, Pan zna myśli mędrców, że są marne, a zatem niechaj nikt z ludzi się nie chlubi. Wszystko bowiem jest wasze. Czy Paweł, czy Apollos, czy Kefas, czy świat, czy życie, czy śmierć, czy teraźniejszość, czy przyszłość. Wszystko jest wasze. Wyście zaś Chrystusowi,
a Chrystus Boży. Conformément à la grâce que Dieu m'a donnée, j'ai posé le fondement comme un sage, architecte, et un autre construit dessus. Cependant que chacun fasse attention à la manière dont il construit dessus, car personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé, à savoir Jésus-Christ. Que l'on construit sur ce fondement avec de l'or, de l'argent, des pierres précieuses, du bois, du foin ou de la paille, l'œuvre de chacun sera dévoilée le jour du jugement, la fera connaître, car elle se relèvera dans le feu, et l'épreuve du feu indiquera ce que veut l'œuvre de chacun. Si l'œuvre que quelqu'un a construite sur le fondement subsiste, il recevra une récompense. Si son œuvre brûle, il perdra la récompense, lui-même sera sauvé, mais comme au travers d'un feu. Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en vous? Si quelqu'un détruit le temple de Dieu, Dieu le détruira, car le temple de Dieu est saint, et c'est ce que vous êtes. Que personne ne se trompe lui-même. Si quelqu'un parmi vous pense être sage selon les critères de l'ère actuelle, qu'il devienne fou afin de devenir sage, car la sagesse de ce monde est une folie devant Dieu. En effet, il est écrit, il prend les sages à leur propre ruse, et encore le Seigneur connaît les pensées des sages, il sait qu'elles sont sans valeur. Que personne ne mette donc sa fierté dans les hommes, car tout vous appartient. Que ce soit Paul, Apollos, Képhas, le monde, la vie, la mort, le présent ou l'avenir, tout est en vous, et vous êtes à Christ, et Christ est à Dieu. Chciałbym teraz, kochani, przytoczyć takie moje myśli były właśnie, jak się przygotowałem do tego tematu, rodzaje budowli. Je voudrais maintenant citer, c'était mes pensées quand je préparais les thèmes, les différentes constructions qu'on peut avoir. Każdy właśnie z nas buduje na tym fundamencie Jezusa Chrystusa. Chacun de nous bâtit sur cette fondation de Jésus-Christ. I moja budowla bez Bożego fundamentu Et donc ma construction sans la fondation de Dieu, to był taki zlepek ludzkich norm, c'était un ensemble de normes humaines wyniesiony z domu, ze szkoły, z podwórka. que j'ai pu apprendre à la maison, à l'école ou dans la cour. Na czym on się opierał? Na pożądliwościach, Sur quoi ça a été basé? Sur le désir, na podążanie za własnymi pożądliwościami ciała i umysłu, pogoń za pieniądzem, et donc le fait de suivre ses propres désirs de la chair et de l'esprit, le fait de courir derrière l'argent, samousprawiedliwienie. l'autojustification. Wzniosłe myśli też w tym wszystkim było, Ja wielkie aussi. plany. Il y avait des grandes pensées, des grands plans. Jak to wiemy, właśnie mamy różne myśli, Comme on le sait, nous avons de différentes pensées. ale w sercu właśnie ciągle brakowało czegoś. Mais dans les cœurs, il y avait toujours une manque de quelque chose. Jakiś żal, niedosyt. Il manquait quelque chose, il n'y avait pas assez. Brakowało właśnie tam żywego Boga. Il manquait le Dieu vivant. Życie bez żywego Boga, La vie sans le Dieu vivant, bez relacji z Jezusem, sans la relation avec Jésus, to stracone życie. c'est une vie perdue. Jak to takie powiedzenie właśnie jest. Comme il y a un proverbe polonais qui dit, Na starcie skazany na wymarcie. qui est condamné à mourir déjà au départ. Jak to ta budowla na piasku. Comme ce bâtiment bâti sur le sable, Jak Pan Jezus właśnie tam mówił w tej przypowieści. comme Jésus le disait dans la parabole. Że mąż ten jest głupi, który zbudował dom na piasku. Que la personne qui bâtit sur le sable, c'est une personne faux. Bo przychodzi wiatr, burza i jego upadek jest wielki. Car le vent et le torrent arrivent et sa ruine est grande. I żeby nie poznał Boga właśnie, to by mój upadek był wielki. Et si j'avais pas connu Dieu, ma ruine aurait été grande. Tak jak upadek wielu z mojej rodziny. Comme c'est le cas de plusieurs personnes dans ma famille. Druga myśl budowli to jest taka budowla światowa. Il y a aussi une construction de ce monde, Czyli opiera się ona na tym, opierająca się na ludzkim fundamencie. donc c'est une construction qui est appuyée sur la fondation des hommes, Ideologii, sur des idéologies, filozofii philosophie i ludzkich wymysłów. et de les inventions humaines.
Tak jak to się dzieje na świecie. Widzimy państwa, widzimy różne filozofie, ideologie polityczne, Comme ça arrive dans le monde, on voit des pays, on voit des idéologies, des philosophies systemy polityczne, et des systèmes politiques które koniec końca muszą upaść. qui, tôt ou tard, doivent tomber. Widzimy wielkie właśnie takie ideologie jak rzymskie, które były różne, Babilon. Wiemy, jak czytamy Biblię, to przechodzimy przez to wszystko i widzimy, że wszystkim na końcu były upadek. Donc, quand nous lisons la Bible, nous voyons les grandes idéologies romaines ou autres, et donc nous avons vu que à la fin, tout est tombé Przez korupcję, kłamstwo, à cause de la corruption ou le mensonge odstępstwo, ou l'écart nieposłuszeństwo Bożemu Słowu, et de la désobéissance à la parole de Dieu, zwrócenie się ku chęci rządzy ludźmi, et le fait de se tourner vers la convoitise des gens i rządzą pieniądza. et la convoitise de l'argent. Czerpią właśnie te różne systemy z ziemi jak najwięcej zysków przez wydobycie, skażenie. Donc ces systèmes profitent par l'exploitation minière de la terre et aussi la pollution de la terre. A wiemy, że Bóg dał ziemię dla człowieka, aby on dbał o tą ziemię. Mais nous savons que Dieu a donné la terre pour les hommes pour qu'on s'en occupe. Czyniąc tak, ludzie przeciwstawiają się woli Bożej Et donc en faisant comme on fait maintenant, on est contre la volonté de Dieu. i przeciwstawiają się zamysłowi Bożemu. Et donc on est contre la parole de Dieu. Wiemy, że Boży gniew zostanie na nich wylany. Et nous savons que la colère de Dieu sera déversée. Też chciałbym przytoczyć to, że kiedy polityczne systemy, czyli kraje, Donc je voudrais dire aussi que quand il y a des systèmes politiques de nations, kiedy budowały na Bożym fundamencie, quand elles ont bâti sur la fondation de Dieu, to jest taki czas w Polsce. il y avait un temps comme ça en Pologne aussi. Nie zagłębiałem się, jakie to lata były, ale wiem, że wtedy właśnie protestantyzm się właśnie szerzył w Europie. Donc je ne vais pas approfondir les années où c'était, mais je sais qu'à ce moment-là, le protestantisme a été dans l'Europe. I dużo właśnie w Sejmie w Polsce też było protestantów. Et aussi dans les gouvernements de Pologne, il y en avait plusieurs. Właśnie wtedy to oni właśnie byli oczytani w Piśmie Świętym i postępowali jak Bóg nakazuje. Dans ces temps, ils connaissaient la parole de Dieu et ils faisaient comme Dieu disait. Dobrze rządzili. Et ils régnaient bien. Wtedy nasze państwo było silne, À ce moment-là, notre pays était fort, potężne i rozciągało się od morza do morza. grand, et il était, il avait ses frontières d'une mer à l'autre. Także Bóg rozkłada właśnie wielkie błogosławieństwo, Donc Dieu met une grande bénédiction kiedy budujemy na Bożym fundamencie. quand nous baptisons sur la fondation de Dieu. Teraz, kochani, chciałbym przejść do naszych fundamentów. Donc maintenant, mes bien-aimés, je voudrais passer à nos fondations. Jak bardzo często wydaje się nam, że budujemy wspaniałą budowlę. Souvent, on pense qu'on est en train de bâtir une construction formidable Dopóki nie runie. jusqu'à ce qu'elle ne tombe. Nasza budowla pięknie świeci. Notre construction brille Do czasu naszego poirytowania, jusqu'à le temps où on est irrité, zdenerwowania, où on est énervé, w chwili wybuchu, et au moment où on explose. tak ja to myślę, powstaje anomalia. Donc, comme moi je me dis, il y a une anomalie qui est créée. Coś, czego nie powinno być, ale się zdarza. Quelque chose qui ne devrait pas arriver, mais qui arrive. Potrzebujemy wtedy skorygować nasze grzeszne ciało. Donc nous avons à ce moment-là besoin de corriger notre chair pécheresse, Które wzięło przewagę. qui a pris le dessus. Ale wiemy, że trwa walka. Mais nous savons qu'il y a une bataille qui dure. Cały czas trwa walka ciało przeciwko duchowi. Tout le temps, cette bataille, c'est la chair contre l'esprit. Cały czas walczymy. Nous battons tout le temps, sans arrêt. Czasem nasza budowla jest piękna, przyozdobiona z zewnątrz.
Parfois, notre construction est joliment décorée de l'extérieur, a w środku koszmar. mais à l'intérieur, c'est un cauchemar. I na odwrót. Z I- zewnątrz brzydka, a w środku piękna. Et ça peut être à l'envers aussi, à l'extérieur mauvais, mais à l'intérieur bon. Miła woń dla naszego Boga. Il y a un bon parfum pour notre Dieu. Nie ozdabiają nas markowe ubrania, Ce n'est pas le vêtement des marques qui nous habille, ani złoto i diamenty, ni l'or ou des diamants, ale duchowy człowiek mais l'homme spirituel. rzeczy przemijają, Les choses passent, niszczeją, ils se détruisent. jak wiemy. Mól i rdza je zżera. Le mythe et la rouille le détruisent. Jak wiemy, duchowych rzeczy Comme nous savons, les choses de l'esprit, nie rusza rdza ani mól. le mythe ou la rouille ne peut pas détruire. Także warto właśnie te duchowe rzeczy, które są zapisane w Słowie, abyśmy je kontemplowali. Donc ça vaut la peine de contempler les choses spirituelles qui sont écrites dans la parole. Duchowy człowiek karmi się duchowymi rzeczami. L'homme spirituel se nourrit des choses spirituelles. Także tutaj jak najbardziej, tutaj jak właśnie w tym jak najbardziej bardzo ważne jest Donc ici, c'est très important, czytanie i kontemplowanie Bożego Słowa, le fait de lire et de contempler la parole de Dieu, które objawia wszelkie Boże dzieło, qui nous montre l'œuvre de Dieu które zostało spisane pod natchnieniem Ducha Świętego et qui a été écrit sur l'inspiration de l'Esprit Saint i dane do rąk ludzi et donné parmi les mains des gens do weryfikacji pour vérifier wszelkich błędów i nauki. toutes les fautes et pour enseigner aussi. Mówi o tym drugi list do Tymoteusza, Donc le deuxième lettre au Timothée, on en parle. 3 rozdział, 16 i 17 werset. 3, 16, 17. Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Tak więc, kochani, bez Bożego Słowa... przeczytaj. Toute l'écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire dans la justice, afin que l'homme de Dieu soit formé et équipé pour toute œuvre bonne. Bez Bożego Słowa ani rusz. Donc mes bien-aimés, sans la parole de Dieu, on ne peut pas avancer. Tam ja i każdy z was Moi et vous, znajduje wytyczne. vous pouvez y trouver les directives. W każdej chwili możemy dokonać tej korekty À chaque moment, on peut faire cette correction naszej budowli, de notre construction którą budujemy na tym fundamencie Jezusa Chrystusa. que nous baptisons sur la fondation de Jésus-Christ. Kochani, jako uczniowie Jezusa Chrystusa, Mais bien-aimés, autant que des disciples de Jésus-Christ, i tutaj też jeden werset z Efezjan, z 2 rozdziału, 20 werset. donc ici on va aussi citer un verset de la lettre aux Éphésiens 2:20. Zbudowani jesteśmy na fundamencie apostołów i proroków, którego kamieniem węgielnym jest sam Chrystus. Vous avez été édifiés sur le fondement des apôtres et des prophètes, Jésus-Christ lui-même étant la pierre angulaire. Tutaj jest to też ważne, właśnie. Ici c'est très important aussi, Mamy Słowo Boże, comme la parole dit, Jezus Chrystus fundamentem, Jésus-Christ est la fondation, proroków, którzy spisali te Słowo Boże, le prophète qui ont écrit cette parole, którzy przekazywali właśnie proroctwa, qui ont transmis le prophétie, apostołów, les apôtres, którzy zostali wybrani przez Pana Jezusa qui ont été Chrystusa. choisis par Jésus-Christ. Oni zostali posłani przez Pana Jezusa Chrystusa, Ils ont été envoyés par Jésus-Christ aby głosić Ewangelię pour prêcher l'évangile. i byli posyłani też po to, aby właśnie czynić cuda. Ils étaient aussi envoyés pour accomplir des miracles. Kiedy głosili Ewangelię, kiedy ludzie przyjmowali Słowo Boże, Pendant qu'ils prêchaient l'évangile et Wtedy pendant que les gens przez to, acceptaient la parole. przez to było też wiele cudów, wiele uzdrowień, przez to, że ludzie przyjmowali to i byli uzdrawiani, uwalniani. Et donc, par le fait que les gens acceptaient la parole de Dieu, il y a eu beaucoup de miracles, beaucoup de guérisons et les gens étaient libérés aussi.
Więc to są też na tym właśnie też właśnie przez te pisma i przez proroków, przez to wszystko budujemy też to wszystko na Bożym, na fundamencie Jezusa Chrystusa. Donc à travers des écritures de prophètes, nous baptisons aussi sur la fondation de Jésus-Christ. Nie możemy też więc dowolnie interpretować pisma lub odrzucać zaleceń, które w nim są. Donc nous ne pouvons pas interpréter comme on veut l'écriture ou rejeter ce qui est écrit dedans. A jak również nie możemy też przyjmować innego objawienia, On ne peut pas non plus accepter d'autres révélations które nie zgadza się z Pismem Świętym. qui ne sont pas d'accord avec la parole de Dieu. Wierzę, że każdy z nas, ja, jak i wy bracia i siostry, Donc je crois que chacun de nous, moi, mais vous aussi, pragnie budować z tych najlepszych materiałów, vous désirez de bâtir avec des matériaux précieux, kosztownych, le meilleur, ze złota, srebra, avec l'or et l'argent, drogocennych kamieni. avec des pierres précieuses, Często tak jest, et souvent c'est ainsi. ale też często może nam się wydawać, że tak jest. Mais parfois, il peut nous sembler que c'est ainsi. Często wyobraźnia może płatać nam figle. Parfois, notre imagination peut nous faire des farces. Wyobraźnia jest jak fata morgana na pustyni. Notre imagination est comme un mirage dans le désert. Wydaje się, że jest piękna oaza. Il peut nous sembler qu'on voit une belle oasis. Patrzymy gdzieś niedaleko, piękna oaza, palmy, woda, Nous regardons et pas très loin, on voit les palmes et l'eau. lecz okazuje się, że to jest zbudzenie optyczne. Mais ensuite, on voit que c'était une illusion optique. Jest tylko piasek. Il n'y a que Nie ma du nic. sable, il n'y a rien d'autre. Wiem też, że można stworzyć kogoś, kim się nie jest. Je sais aussi qu'on peut créer quelqu'un qu'on n'est pas. Jak również stworzyć wyobrażenie o kimś. Ou même créer une imagination de quelqu'un Zupełnie nieadekwatne do tego, kim jest i jak się zachowuje. qui n'est pas adéquat par rapport à qui est cette personne ou comment elle agit. Dlatego dzień sądny, jak mówi Pismo, wyjawi wszystko. C'est comme la parole dit, le jour de jugement montrera la vérité. Bo przed Bogiem Car devant Dieu, nie można nic ukryć. on ne peut rien cacher. Jeśli będziemy mieli fundament Si nous allons avoir la fondation Jezusa, de Jésus, zostaniemy zbawieni. nous allons être sauvés. Ale jak przez ogień. Mais comme à travers d'un feu. A jeśli nasza budowa będzie z drogocennych kamieni, Et si notre construction va être faite avec des pierres précieuses, dostaniemy nagrodę. nous allons recevoir la récompense. Nie wiemy, jaka to będzie nagroda, On ne sait pas ce que ça sera, ale Bóg na pewno coś nam przygotował. mais Dieu a préparé quelque chose. Właśnie w tym dniu przekonamy się, Ce jour-là, nous allons voir jaką naprawdę budowlę budujemy. quelle construction nous avons fait. Nie swoją pewnością, Pas avec notre certitude, ale Bożym zapewnieniem, mais avec la certitude de Dieu, przed którym będziemy musieli złożyć sprawozdanie. devant qui nous allons devoir faire un rapport. Chciałbym jeszcze. Wiemy, że przepraszam trochę, że taka chwila przerwy, ale musiałem Désolé. jeszcze sięgnąć po Je devais trouver encore mes notes. resztę materiału. Te szlachetne materiały, jak kamienie szlachetne, złoto i srebro, nie boją się ognia. Nous savons que ces matériels précieux comme l'or ou l'argent n'ont pas peur du feu, Ponieważ potraktowane ogniem, ono jeszcze bardziej wypala te wszelkie nieczystości i staje się jeszcze lepsze. car traiter avec le feu, ça permet encore de le purifier. A słoma, drzewo i trawa albo gałęzie spalą się. Mais le bois, la paille ou le foin vont être brûlés.
Więc widzimy, że zostanie tylko popiół, który się do niczego nie nadaje. Donc nous voyons qu'il y aura juste les cendres qui vont rester, qui ne sert à rien. Więc nie będzie nagrody. Donc il n'y aura pas de récompense. Bóg dał nam mądrość, jak budować, Dieu nous a donné la sagesse comment jeśli construire. będziemy Go prosić. Si il nous donnera cette sagesse si on lui demande. Pragniemy budować z tych drogocennych materiałów. Donc nous désirons de bâtir avec ces matériaux précieux. Bóg właśnie dlatego też posyła nam Ducha Świętego, C'est pour ça que le Dieu nous envoie l'Esprit Saint. pocieszyciela i pomocnika, Celui qui nous aide et qui nous réconforte, który nas wspomaga we wszelkim dziele, qui nous aide dans toutes nos œuvres, w modlitwie i w prośbach. dans la prière et dans nos demandes. I pomaga nam właśnie. Il nous aide. I oczekujmy Bożej odpowiedzi. Et donc attendons la réponse de Dieu. Na pewno nadejdzie. Ça viendra. Ja też nieraz pytam Boga właśnie, przynoszę właśnie wiele pytań mam do Boga. Donc moi aussi, plusieurs fois, je demande à Dieu. J'ai beaucoup de questions à lui poser. Bo wiecie, jestem kruchym też naczyniem. Vous savez, je suis faible. Jak mówi też o tym słowo, akurat tego nie napisałem, ale mówi o tym słowo, że jesteśmy glinianymi naczyniami. Je ne l'ai pas écrit, mais la parole, on dit aussi que nous sommes des vases faibles. Żeby to się nie okazało, że to jest coś z nas, ale to wszystko właśnie co jest, to jest z Boga. Des vases d'argile. Et donc que tout ce qu'on fait ne vient pas de nous, mais ça doit venir de Dieu. Bo ja często upadam, potłukę się, jak to się mówi, czyli upadnę, zgrzeszę, potłukę się, no i to nie jest ze mną. Jeżeli staję tutaj, to nie ze mnie, tylko z to, że jestem w Bogu i chcę też właśnie dzielić się Słowem. Donc moi, de moi-même, souvent, je tombe, je trébuche, je tombe dans les péchés, mais après, si je suis ici devant vous, ça vient pas de moi, c'est de Dieu. C'est par la grâce de Dieu. I tą siłę właśnie Bóg mi daje. Et c'est Dieu qui me donne cette force. Bo ze mnie to, ja bym tutaj nie stał. Car de moi-même, je viendrai pas ici devant. Uciekłbym gdzieś J'aurais fruit. do kąta się schował. Je me cacherai quelque part. A wiemy, że Bóg nigdy się nie spóźnia. Et donc nous savons que Dieu n'est jamais en retard. Tak więc przesłanie do was, kochani, i do mnie również. Porzućmy stare nawyki i zaczynajmy tą nową budowlę. Donc ce que je peux vous dire, et pour moi aussi, laissons tomber les anciens habitudes et commençons à construire une nouvelle construction. Fundament mamy Jezusa Chrystusa, Nous avons la fondation Jésus-Christ. a chcemy też budować właśnie, ja też chcę budować na tych drogocennych materiałów. Et nous tous, et moi aussi, on veut bâtir avec ces matériaux précieux. A wtedy będziemy zwycięzcami. Et à ce moment-là, nous allons être des vainqueurs. Chwała Bogu, kochani, tyle właśnie mam Gloire à Dieu, mes bien-aimés. przekazania. C'est ce que Dziękuję, je że voulais też vous passer. proszę grupę uwielbienia właśnie. J'invite aussi le groupe de louanges. Grupa uwielbienia będziemy uwielbiać, kochani. Nous allons continuer à adorer. Jeśli ktoś by chciał, żeby się modlić, jak najbardziej może wyjść, czy Ja tam, gdzie siedzi quelqu'un- na miejscu. Qui a besoin de la prière, vous pouvez sortir. Bóg słyszy nasze prośby Ou sinon, vous pouvez rester sur place et Dieu entend nos prières et nos demandes. i wesprze nas wszystkich, abyśmy budowali właśnie te wspaniałe rzeczy na Bożym fundamencie, na Bożym Słowie, no też na relacjach jedni z drugimi. Il va nous encourager pour que nous puissions bâtir nos relations aussi sur la fondation de Dieu. Ciało Chrystusa jest od tego, abyśmy się spotykali, abyśmy rozważali, abyśmy mieli pytania też. Le corps de Jésus est pour cela, pour qu'on puisse se réunir, parler et même avoir des questions. I też czasem, kochani, się nakręcam i chciałbym może, nie wiem co zrobić, bo coś tam wyczytam w Słowie, ale taka jest prawda, że trzeba po prostu, żeby emocje opadły, przestudiować kilka razy Słowo, dane wersety i Bóg pokazuje, że może się zapędziliśmy gdzieś w kozi róg. Moi aussi, parfois, je me mets en route, je suis... comment dire Żebym chciał j'ai envie de faire à ma manière, mais Dieu nous calme, Dieu nous dit de rechercher la sagesse dans la parole. Niech Bóg, dobry Bóg, czyni w nas jak najlepsze rzeczy, abyśmy byli tą budowlą szlachetną na tej niwie Bożej,
abyśmy byli też kościołem prężnym i stałym, jednomyślnym. Que le Kochani, bon Dieu fasse de bonnes choses dans notre vie, qu'on soit une église réunie, bo jeśli Bóg z nami, to ktoś przeciwko nam. car si Dieu est avec nous, qui peut être contre nous? Alleluja, amen. Alléluia, amen.